Iziphumo zophando zonyaka ka-2020 zidize ukuba 1,578 abantu abathe bangamaxhoba okudlwengulwa kweli phondo, ukanti lenyukile nenani lokudlwengulwa kwabantwana. Umama wexhoba lokudlwengulwa nocele ukuba singamchazi igama uchaza ukuba umntwana wakhe wadlwengulwa ngamadoda amathandathu ngo-2018. She was gang raped by 6 people. They promised to kill her if she says something. Iziko elikhathalela amaxhoba okudlwengulwa ithuthuzela neliphantsi kwegunyabantu lezotshutshiso kulapho amaxhoba anikwa uncedo nenkuthazo yokuvula amatyala okudlwengulwa. Ii-victims zethu xana befika apha abantu abadlwengulweyo siyaqinisekisa into yokubana sibanika yonke inkathalo efuneka sibanike yona. It is very difficult where it's babies involved because first of all, remember, babies cannot talk. We are relying on eyewitnesses that saw something and the DNA results. Nobelungu Nowapane, kwiindaba ze-SABC.